Страницы истории афтӕ хуыйны, Дзӕуджыхъӕуы наукон библиотекӕйы цы проектыл архайынц, уый. Йӕ фӕлгӕты сарӕзтой ахуырадон ӕмбырд. Ныхас дзы кодтой Ирыстоны эмигранттӕ нудӕсӕм, дыууынӕм ӕнусты ӕндӕр бӕстӕтӕм куы алыгъдысты, уыцы цауты тыххӕй. Мадзалы амидингӕнджытӕ сты политолог, ӕхсӕнадон архайӕг Кокойты Таймураз, Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты цӕдис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Ӕмбырды архайдтой Ӕрыдоны ӕмӕ Горӕтгӕрон районы скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Мадзал аразӕг Кокойты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы проект саразыны хъуыды йӕм фӕзынд, чиныг «Осетины в Америке и Канаде», зӕгъгӕ, куы бакаст, уый фӕстӕ. Дзырд дзы цӕуы документалон ӕрмӕг ирӕттӕ Нудӕсӕм, дыууынӕм ӕнусы райдианы Цӕгат Ирыстонӕй куы сыстадысты ӕмӕ дард Америкӕ ӕмӕ Канадӕмӕ куы ацыдысты, уый тыххӕй. Се хсӕн уыдысты Сӕлбиты Тембол, Елойты Виссарион, Ӕгъуызарты Павел, Хадаты ӕфсымӕртӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмбырдмӕ саккаг кодтой чиныгмӕ хаст мыггӕгты минӕвӕрттӕ дӕр. Амидингӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзал кӕстӕр фӕлтӕрӕн ӕнӕмӕнг у пайда, хъомыл кӕны Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Сӕ ацыд дӕр уыдысты бӕлвырд, бирӕ адӕм цыдис ӕмӕ сын цы ӕнтыстдзинӕдтӕ цыди, цы царды фӕндӕгтыл цыдысты, уыдон мах хъуыды кӕндзыстӕм. Зӕрдылдарӕн сты, номарӕн изӕрӕй схонӕн ис ӕмӕ уыцы хатдзӕгтӕ мах абон цардимӕ дӕр бабӕтдзыстӕм. Куыд цӕуы абон фӕсивӕды уавӕр, куыд у, куыд сты се нкъарӕнтӕ, цы скӕнӕн ис ӕмӕ сын цы уавӕртӕ скӕнӕн ис, цӕуыл ахъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд сӕхи ссарой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы, се гъдауыл, сӕ культурӕйыл хӕстой ӕмӕ афтӕ дарддӕр мах парахат кӕндзыстӕм, мӕнӕ махӕн нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлты фарн сӕдӕазы рацӕугӕ мах абон куыд ӕрхъуыды кодтам, уый махӕн ӕвдисӕн у, махӕн дӕр нӕ бон у афтӕ дӕттын дарддӕр нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн.